Kenapa? Bermakna yang kita melatah, kita bercakap yang bukan-bukan tu tidak disuruh. Sebab dalam Islam, wa qulu lin-nasi qawlan layyinan, katakanlah kepada manusia dengan kata-kata lemah lembut, bukan maki cerca. Innamal mu'minuna ikhwah, bahwasanya orang Islam itu bersaudara. Memaki orang Islam itu fasik, membunuh kufur. Sebab maksudnya siapa saja di antara kita kalau memaki orang Islam itu fasik, membunuh kufur. Jadi jangan gunakan kalimah yang tidak bagus. Dan saya teruskan dulu. Ibnu Abi Asim mengatakan, telah menceritakan kepada kami Hadiyah bin Adil bin Abdul Wahab telah menceritakan kepada kami Al-Fadl bin Musa, beliau menceritakan kepada kami dari Husain bin Waqid, dari Qais bin Wahab, dari Anas bin Malik. Dia berkata, para pembesar atau penguasa seperti sultan, pemimpin, para pembesar atau penguasa kami dari kalangan sahabat Rasulullah SAW telah melarang kami tentang berbuat hal 3. Ya, antaranya, jangan kamu mencela atau menghina pemerintah ataupun penguasa. Kedua, jangan berbohong dengannya, jangan berbohong dengan pemerintah, jangan menentangnya, tetapi bersabarlah serta takutlah kamu kepada Allah, maka sesungguhnya perkara ini adalah dekat. Artinya kita mendekati kematian. Bila mati besok depan Allah SWT, kita tak boleh jawab nanti hal ni. Saya bawa Quran, bawa hadis, yang lain saya tidak tahu. Kalau ini juga ditentang, bermakna bukan menentang pemimpin saja nanti, tapi pemimpin menentang Allah SWT. Saya membawa manhaj yang selamat. Kalau dah sayangkan hizib-hizib yang antum pegang, kemudian antum melanggar hukum Allah SWT, hizib tidak menjamin antum. Yang menjamin antum adalah akidah antum dan pegangan antum. Yang saya akan baca ni, saya dilibatkan dalam isu ni sebab saya juga kena tangkap, sebab saya dianggap, dan saya baru dengar ni, dulu Menteri Besar Perlis dianggap sebagai Menteri Wahabi, saya dianggap sebagai Bapak Wahabi. Tengok kat internet, Muhammad Asri dianggap sebagai Ketua Wahabi. Besok lawyer-lawyer kita tu yang ada lawyer Wahabi. Jadi kita katakan, bila antum dituduh seperti ini, antum kena relax lah. Kita ada pegangan. Jangan kamu melatah. Jadi dimakinya semua orang-orang yang terlibat, yang tidak memberi kita tauliah. Raja pertama, dikatakan pegawai-pegawai di Jabatan Agama. Makanya saya katakan, sekarang kita kalau berdakwah tidak menentang sama ada raja atau pemimpin. Walaupun raja mewajibkan memberi tauliah, diwajibkan memberi tauliah kepada kami, tapi mereka tak beri, bukan salah raja. Kalau nak ikut, katakan taat kepada pemimpin, kami sudah minta tauliah. Tapi tauliahnya mana? Semalam Dr. Yasin depan saya mengatakan, saya sudah minta 5 kali tauliah, tapi duka cita 5 kali jawapannya duka cita. Dan ada pengecualian. Mungkin orang-orang profesional dia diberi pengecualian. Pengecualian itu juga semalam kita baca. Tetapi Dr. Abdul Yasin cuba minta pengecualian, dia juga tidak dapat. Kenapa? Mungkin ada yang tersirat tetapi tidak tersurat. Apa yang tersirat? Wahabi. Kerana tulisan-tulisan yang mereka tulis itu blog lain perkara. Kita tak cerita pasal blog. Dalam magazin, majalah, akhbar yang ada, mereka terang-terang mengatakan kita di Wahabi. Contohnya, saya dianggap oleh pemimpin ataupun pihak Jabatan Agama di Johor sebagai penulis Wahabi. Saya simpan tu semua. Dianggap sebagai penulis Wahabi, dan mereka menganggap bahawa kita Wahabi. Jadi apa itu Wahabi? Sekarang Wahabi diwar-warkan sebagai golongan sesat. Saya katakan tadi dalam zaman, saya ingat dalam zaman 50-an, kurang lebih macam tu, bila saya membaca satu buku yang ditulis oleh Hamka, Teguran Jujur terhadap Mufti Johor, Syed Alwi. Di situ Syed Alwi mengaitkan gerakan pada masa itu dinamakan Gerakan Muda
Gerakan muda ni sebenarnya diambil daripada nama gerakan yang ada di Turki. Kaum Atik, kaum tua, kaum jadid, kaum muda. Tetapi gerakan yang dikatakan kaum muda di Turki adalah gerakan politik, bukan gerakan dakwah Islamiah. Itu dibawa oleh penjajah ke Belanda untuk menekan orang-orang yang katakan kaum muda, sebab mereka takut dengan gerakan Islam, sebab Islam ditakuti oleh Yahudi dan Nasrani. Quran mengatakan walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi dan Nasrani tidak akan reda kepada kamu kecuali kamu hancur seperti mereka. Jadi kami tahu orang Islam sentiasa menjaga agamanya. Jadi ini yang dicemburu oleh mereka. Sekarang berulang sejarahnya di Malaysia. Di Malaysia sekarang dia tak dinamakan kaum muda, tetapi dikatakan Wahabi, dan Wahabi dikaitkan oleh mereka dengan teroris. Bila Wahabi dikaitkan dengan teroris, kita katakan kami apabila meminta fatwa kepada guru-guru kami tidak boleh jadikan teroris. Kami tidak boleh jadi teroris. Teroris untuk lawan apa? Biasanya teroris untuk melawan negara Islam. Dan yang kami baca adalah fatwa-fatwa, bukan saja kami ambil daripada hadis, tetapi daripada ulama-ulama saya tak izinkan. Begitu juga penangkapan pertama sampai daripada Perlis nak turun cakap saya tak izinkan. Apa nak buat seperti itu? Apa untungnya? Diorang lebih musuh kita nanti. Tangkapan kedua begitu. Ana tak suka orang banyak-banyak pergi, ramai-ramai pergi mahkamah. Ana tak izinkan. Biar urusan anda dengan lawyer lebih senang. Tetapi penangkapan Asri tempoh hari menjadikan kebangkitan, kata juga batikan yang baru, tetapi banyak orang yang mencerca dan sebagainya. Kami nasihatkan ad-dinun nasiha. Ad-dinun nasiha. Apabila salah seorang dicelakakan oleh siapa pun, kita tak boleh menggunakan bahasa yang kesan, maki, hamon, buat kasar dan sebagainya. Kita ada undang-undang. Kita ada undang-undang. Okey, kita teruskan. Tak senang dengan kita ni yang menuduh kita Wahabi daripada jabatan-jabatan ni, jabatan agama, mengatakan kita sekarang sedang melawan raja. Raja tidak izinkan antum berdakwah kecuali ada tauliah. Tak ada tauliah, kamu berdakwah mana antum melawan raja? Saya katakan bahawa persoalan tauliah bukan persoalan raja. Sebab bila kami tanya, itu persoalan jabatan agama. Pihak jabatan agama diberi kuasa untuk memberi tauliah, tetapi kuasa ini disalahgunakan. Itu saja. Berbeza perintah raja dengan kuasa jabatan agama. Kalau istilah mengajar, mesti tauliah, bermakna pelajar di universiti tak boleh belajar sebab dia punya guru-guru mana ada tauliah. Saya diberitahu UTM pernah mengantar 200 permohonan ke Jabatan Agama Johor berapa tahun yang lalu, sampai sekarang tak ada jawapan. Saya tak tahu kenapa. Jadi persoalan sekarang, jadi orang yang dikatakan Ahli Sunnah wal Jamaah bangkit marah kerana kami ni minta tauliah tidak dibagi. Bila kami tak diberi tauliah, kami mesti berdakwah. Tak tidak, dakwahnya akan mati. Bila kami berdakwah, dikatakan kami mentang raja. Kedua, mereka mengatakan bahawa kita ni memecahkan umat. Ketiga, di samping memecahkan umat, menentang raja. Memecahkan umat dalam arti apa dia? Raja